Ikkunu sote purnami bhante je puri purnama olode Odhyokko Alodila Antarjatik Bhabona Kendro. Namo Triratnaya. Ghum no jenei jagi thele ret lomba oi. Bol pocche pada dile pot lomba oi. Songsarot ar sotto dhormo jara no janon, udo no piye songsar podot guri guri tan. খালি হাতে এসেছিলাম, খালি হাতে যাব। ভাবিনি এই পৃথিবীতে এত কষ্ট পাবো। বন্ধু বলো, বান্ধবী বলো, মা বাপ এই বন্ধু বলো, কেউই আপন নয়। ক্ষণিকের মিলামিশা সবই অভিনয়। Eti na saccavajjena sotthi hotu sabbada. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Seret seret hongor, ham somoy nei. Dhormo hoda hobar agendi bego age Bhogoban Buddhore sosroddha guri bondona janangor. Sei porendi pujjo Bonobhantereyo sosroddha guri bondona janangor. Ecche ei mohoti punyo onusthananot moddhomuni songho prodhan porom sroddheyo, mui bhante ode siyet, sroddheyo Suman Bhante, Kamma bhasha hocche more bhante banei diye, sei Suman Bhantereo kritoggota surup binomro chitte sroddha guri bondona janangor. Totha Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho, songho ijebe bekkunore sosroddha guri bondona janangor. Ecche bekkunor hojpiye Dipen Babur, tar sot goti kamonai mongol kamona gurinei, mo iho jormo hoite jormo jormantore jedokkani anisongso punyo lab gocchong, onugami sompotti lab oye, ei punyoani sorbopuri sorbo sorboda Dipene jidu jok sorgobasi oinei, sorbo dugottun mukto oinei, orohotto margo lab, margo phol lab guri, tumi soho bekkune dugottun mukto oinei, nirbanot jebar obara jormo jormantore sonchito punyo rasi bekkunore dan guri dongor. Already 10ta 40 minute oye, mui dirgho somoy no tanim, sadi guri sej guri dim. Upasok upasika lok, okko manuj judi depressionot bhugede oi ba tensionot bhugede oi, se manuccho redot gunje no pare, no pare de noi? Ret jekka gunje no paribo, sei manuccho retto lamba oi, hokke porobo dikke lage de noi? Lage o. Opor pokke pokkantore Bhogoban Buddho aro hotte bol pocche hoda dile pottano lomba oi. Okko mane durbol manuccho, shokti nei, bol nei, ekka hodani ader. Je pottanodi ader, sei pottanodi hono gari no jai. Attun sei pot jaga lunibatte sele mane masti hamakkai hamakkai guri ekka diyan tengoi adi adi ta puribo. Ei se durbol manuccho, bol nei manuccho, atte atte, bile atte atte emon durbol oi, durbol ode ode ekkore pottano nahi se durbol manuccho pottano lamba oi, hokke lunibo. Buddho hotte songsarot ar sotto dhormo, nirbani dhormo, dukkho mukti margo dhormo, dugottun mukto oi je parede sari arjo sotto arjo margo dhormo jara no janon, hobor no pan, hobor peleyo hobor no pan, udono piye songsar podo, ei sotto, ei prani, ei manuj guri guri than. Bujjo? Tar mane ini retto lamba or, undi olode pottan lamba or, Inniyo amaro hono manuj jodi dhormo achoron no goronne oi, parami punno no goronne oi, ei se manuccho battiyo amaro jormo, jora, bedi, mrittu natokko film-o number obo tomar amar. E Bhogoban Buddho dhormo podor moddhe yak mane tai dhojje, he? Tahole upasok upasika lok, somette ami, tumi, pittimi bugot jodok din jormo lobong, sodok din pojjonto protidin manujor jormor lorai, bedir lorai, moron lorai, nana obottun lorai de noi, siyottun moddhe aro emon dukko sristi oi, piyate jayate sukho, piyate jayate bhayam, piyate dukkham antassa, natthi sukho kuto bhayam. Ei je hondokke, ei hoda jodi Pali bhasha hole mane, Dipenye jakka mocche, Changma hoda, pani dubbe. Jotota mui Dipenyere hoj pang, Changma loi, Dipenye ma bole, moi do bohut ba amai do purusar jiyon. Iben se loge mui tara goro do tao de chunga genni. Dipenyere do hoj pang, ami hoj pai logit babe, hoj pang jinissan thai. Mui Dipenyere pani dubile jototai mane sik pujje hojje de, duk piyong ka hotto piyong ai. Thik tumi Dipenye ma bo jakkene, Dipenye tullon bo, puro unmat. Mane olode, hottun ekka harap laggiyo. Mane sobai rai no arong na. Ei je Bhogoban Buddho edikke gurine guri jotoi apon manuj, hojpana manuj ok na keno, ei priyo priyo jinisani bhari bhoyaboho dukko, priyote jayate sukho, priyottun hojpanattun sok utponno oi. Priyote jayate sukho, priyote dukko, priyote dukko mantassa, priyottun hojpanattun dukko sristi oi. Priyote dukkham antassa, bhayam antassa, bhoy. Bhogoban, hono pele jabo ni, hono muri jabo ni, hono durot jabo ni. Bhoy hono noi, natthi sukho kuto bhayam. Bhogoban Buddho hoyede, jormo, jora, bedi, mrittu dhore dhore, soda sorboda sob somoy sari arjo sotto, arjo ostangik margo, nirban podot thengei, nanadi kusol kormo sompadon gurinei, othoba dochchan parami purno gurinei, Bhogoban Buddho somette hoyede, jiyot sok no thebo, dukko no thebo, jala jontrona no thebo, priyo dukko no thebo, opriyo sukho dukko no thebo, songkhepe olode rup, bedona, songga, sanskar, bigyan, poncho skondho dukko no thebo, sei jagat bekkunor ja puribo. Mone rageba, bujjo to? Tahole upasok upasika, ami ar besi hoda batta no honei, ekkan hoda guri dim goi. Ekkene tumi eccho, ami ecchi, pittimi, iyo sara jibon amar obatte nei di ami, sara jibon thebatte noi di ami, iyo natok guribar ecche, natok, natok, film guribatte ecche dei. Sonette ami first time ken hoyong, protiti manujor, Buddho soho, Pujjo Bhagabante soho, ami soho, tumi soho, jidukkun ami pittimit baji agi, bekkunor ei podot ami dowa puribo, ja puribo goi, tun tak tumuro, age pije ja puribo goi. Ei somotte খালি হাতে এসেছিলাম, খালি হাতে যাবো, gai gai ecchoi tui, gai gai tui jebe goi tare siye. Tare hono soman no obo. খালি হাতে ছিলাম, খালি হাতে যাবো, ভাবিনি এই পৃথিবীতে এত কষ্ট পাবো, pittimi jormo ole mane duk. Dukke noi, na suk por? Hono suk por? Nana babuttor sigon dangor mane bekkun duk pai. Ei saitte olode, saitte hoyede, saitte Buddho siyan hoyede, ei hi hoyede, খালি হাতে এসেছিলাম, খালি হাতে যাবো, ভাবিনি এই পৃথিবীতে এত কষ্ট পাবো। বন্ধু বলো, বান্ধবী বলো, মা বাপ, ভাই বোন, আত্মীয় বলো, pol saban, nadin pudin, ja kichu nai mok bolo, keu apon noi. ক্ষণিকের মিলামিশা, সবই অভিনয়, সবই অভিনয়। Bujjo? Hakkonye, lata hi oye? He? Dibe sok khadile, dum dum ekka nigili jabo goi. Bukkot to nai. তোমার পথে তুমি যাও, আমার পথে আমি যাই। আজকের থেকে তোমার আমার কোনো সম্পর্ক নাই। Oni noi somporko. Hono somporko nei ar. Ekmatro pap ar punyor somporko obo. Pap gocchoi na punyo gocchoi? De, esra ekko mui homai iyot ar hoda homar, dibe nyamabo otto dharmik manuj jak guri sino hobo. Ekko proshno udibo, ude. Bibhinno manye mara amar ekko punyo le hoyto 10-15 punyo more. Dibe nyama eto punyo gore, dibe nyama eto punyo gore. Ei mane ki holo? Edike ki holo? Kormo bo. Ei kormo bhoyaboho, ei kormo kormo noi, ja dibenye, dibenye loi, dibenye ma, dibenye abe, punyo gocchon, ei aji to noi. Iyan je hono punyo lagibo thebo. Hintu mane iyan olo purbokrito kormo. Bhogoban Buddho senotte hoyede, je ham gole poredi mane duk pai. Hani hani se manucchoi jonome jonome din haniyan jai. Sedikke duk paide kormo, hosto paide kormo, jala jontrona paide. Sedikke kormo hono jonor no gorana gom, bojong pele, pappan pelene lona gom, je dhorman uttom. Dan sil bhabona pujo guribade. Bujo to? Ar hissu no hongor, onek hoda hobar thai, somoy no lai de. Tahole upasok upasika lok, iyan mone rageba, dibe jeba hoda san hobe, dibe jeba hoda san hobe, mone rageba de, tumi dharmik manuj, gom manuj, iyan mone rageba. Monore santona diba, tomare hono bhasha prokash nei, tarpore tumi onek kichu dibe jeba pore, oi dekko, je sacrifice guri pare, mone rageba de, ebe, ekkan gom jabo mui. Ecche, jedokkani punyo guri dila, mui jedokkani dhormo hoda holung, mo jibone jedokkani brahmacharya jibone punyo kormo guri ejong, ja ami bhikkhu songho, mohan bhikkhu songho, pobitro bhikkhu songho ecche, amar ja punyo kormo oye, ei punyo phole dibene sodgoti ok, nirban labor hetu ok, tomaro bekkunor nirban labor hetu ok, hone mo dhormo hoda iyot oi sej guri dilung.